Wari CHAPHUNA PUMNAMAKPU TARAMNA OOKCHARI Ngasigi tangkak asi haujadringayda mayam da ningsingjaba amana wari asi aibagi wakhalna sagatchaduna ijaba wari ni wari asi da yauriba character khudingmak asi kanagumbi amataga mari leinajade pumnamak wakhalna sagatchaba ngaktani wari paring asi lakpu matamda soikiba yauraklagasu pumnamakna ngakpigani lobirasi Amit Kumar Huidrombagi PANTHOI Nipal suba tangka sanana ingaw-ngawna hanglakba wahangduda ahal amana asumna kumlai nang lakmandabatuda aina tho'uga yengbani aduda pat mapana somda migi khonjal manba ama tayana lakpani nangna pairamba mai adusu patpanda leiramba aduga nachanupa asisu gyan manglaga tuminna tasinduna leirambaduna nangdi kadai chatkhrabranu yengbada isingda tabadu ubada singkhalaga yumtamna purakpani aibo Baba ma, ay na ngasay, muktabu tiba dadi, pibam sok na lerambani. Aduga, hausing na, karimta tawdrisina, kamay na. Hera, adugi di karisulay ba natin? Hello na tawbahay sidi, mita uning mamawang doon doy ni. Atay lari, nang muna sakara parabo. Sana, ahal aduna, asum na gyan tahal labada, masado, karimata tawdre hay bagi mawang da, mangak tunomi. Aduga machanupigi manakta sangsile maduda sagai nganbana tapna wahirei ichanupise nungsidra mapur oibagi wahi aduda sanadi pukning hena nauthakre aduga tapna mahaksu pakum pirei ichasigi khanbada ai angaubi haido oirbani karam kandano hanagumna lungaina leidusibo asumna makhoi ngasigi ahingsimadi asumna wari watai saduna ingna lele ahal aniduna seksinna laiwa kayana semlaba khuji ama panthoida sibire adugi nama amana muktada sibire aduga nongalakpa matamsida asumna mama mapada hairami yeng nacha animakta sibiriba khuji asigi matengna hanagumna thoina nungai tabadi thoklaroi adubu angang anisida tainaba ngamlaktragadi nakhoi anida tainarakpasu yai adubu nakhoi anida aki akhang natana sokpa panbadi karimata tawrakloi madu aina ngakthoknaba semgedi khale adubu madu di sembada matam khara changadori aduna matam madu yodri fawbadi nabani section layo aduga angang ani sibusu kupna senauko wahi asi hairam naga ahal ani du chatkre nong su phajana ngathorakle panthoi hanagumna wakhal taraba male masadu ison sona oi mawpa muktadi angang oimallibanina phamungda adumak hiptuna lei ayuki thabak thauram loiraga mama mapa ani to sakhumda phamduna wari sari sana nasagi pibamsi aikoina pana senaduna su kitang na thokibada khudong thigadra pakane madu kamdosige khangde aisu kalibani senari bani haiduna mikup khudingi senardi imung se soirakani aduna upai amadi yengse aina sum khanjaba amadi lei madubu phagadra pharuidra khalibani karibunu haisibo mangonda oiriba fibamse masada khangaladi masana su section janaba oigadra khaline haibadi masada phatraba thawaina senai haibase khangalla sira haibe wani madu nungaingadaba mandida angami nupi machani aduni hena kikini adusu matakta mamagi tawaini hek hairubada mabukning sontakini madu tawgumsida adudi kamai tawmi sundawasi moi baba mahakna siriba khujise thagano lai okna danabani aduga yari kai yumda hendokano na sumaina hairase hoini adumani yengse adubu makhoi anina sanariba wari si laibak thiba haibadu oire macha khangal loidaba wari asi macha dunadi loina tare hiptuna ta leibadu wai haiduna panthoidi maninglomda thokcharakpani adubu mamaga mapagana sanariba wari si loina taba matamdadi angang oijarabasu mathamoi kaire apaba wakhal budi phattaba wakhangna hena chusilli hainaribani
angangi punsi haibasidi mangonda oiriba fibam asi phananaba khanbadi ngamdre hena singnaba amagumna imung sida warawurakle adubo kari sukhangdaba saduna sakhum aduda phat changai ikhang khanghaudana mana adumna changlakpadudadi mama mapa animak khangboy karibo yengi aduga mamana lali asumna hangai ibema nang hawgalabra kaidore nasaga nuaitrabo karisu tokte himandana ware na tholakpane koksu sigli tawai se napaga wari sanaramo ai nangi chananaba chak semgige maduda mapa ibungona wari makha samtharai matam chupada nang imungdagi hendokanu ko aduga namaga aigana sibiriba khuji se lauthokanu masina nangbu dasa langban pumnamakdagi ngakthokadoi asumna mapa macha wari kaya sanaduna macha adubu hanagi punsida lakhananaba kanna honari adubu somdana kamdori mukta phamungda tumduna leiba adu onthokpa mang ama mangle mang adudu uribasi pat mapal adubuni pat mapal aduda masi panthoi su leple aduga manakta su masak matau phajarabi nupi ama lepasu ui madu ubada machebu mahakna kaujari ise kaidorino aduda mache panthoi mamai phat leithoraktuna momon nokaga maupabu kausile ibungo mukta sida lawo aigi imani yengu lawo machena adumna hairakba adudadi angang oijabagi khangdadana mama oiraboi ningdana sienchile adubo masak matau phajarabi aduna onthorakpa matamdadi mama oiramdabada tingak yenglaga lei kaidore chango lao sida mukta huisu haide maisu haide tuminna yengduna lei madu ubada masak matau phajarabi nupi aduna mangak nomduna kausile adubo akibagi masak haibadu oirakle phajakhrabi nupi adu tapna masak olakle phajakhrabi nupi dugi saktam adu imak maksilai maya adusu tapna huya ani dukhak sangtorai aduga isu khajik taba horai phingo setliba adusu tapna amot pamalaba sekairaba phi onthorakle pisum ani dusu akibagi mawongda thekalaklaga kiraba mideng amada yenglai mamit aduna musin mudana yengakpa adudadi mukta kibana loire khujin asangba panba khusa aduna machi panthoi gi lengjumda paiba matamdadi mukta hena akiba oire masebu pukhigadobagi mawong tawbasida mukta khonjel thokna lawba horakle ise nang ngaikho nang chetkino mana nang pudoido nang chetkino nangi natungda lepido phut male wahi asi haijarabasu machedi karisu na chungdana nokphet tawraga asumna kumlai hai aduma haino imani aige leminase nangsu lao akhoi punna leminase machena adumna haijarabasu maupa muktadi kibana loire machebu hanjin kauri adubo machedi akiba saktamna thalaba nupi aduna tunglomdagi lengjumda konsinduna chingkre madu ubada machebu kauduna tengtharaduna kaple tanja asida mukta mikap thoglakle mamai mamit humangna punglup-luplamle manaktasu mache leptuna leirambaduda tingak yengduna lei wadi machet ama phawba ngangde mamitsu kuptaba makai matau aduda mache aduna sangsinduna kaulei ibungo mukta kaidorake adumuna yengade kari khallabano khangde machena adumna kaurakpadudadi pakhatpoi kari boy konsinduna kablai machedi kari gano khangdabana hanjin maupada kaidore haina hangle mabani na tawribadu chakhumda taraduna mama mapa animaksu changlakle aduga kaidore haina hangnarai kona muktana mamangda ukhiba adubu sitnana lire madu tabada sanadi chingnabana yomle adubu mapa sagai nganbanadi themjin biri asumna numit asimadi hokre
ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯣꯡꯃ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗꯧꯅ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯧꯄ꯭ꯋꯥ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗꯅ ꯃꯃꯥꯒ ꯃꯄꯥꯒ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯃꯥꯏꯁꯨ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯅꯣꯟꯊꯗꯨꯅ ꯃꯆꯤ ꯑꯃꯐꯥꯎ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯂꯩ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯧꯄꯥꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯕꯅꯣ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯆꯦꯞꯊꯔꯒ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯀꯧꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯀꯣꯡꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯧꯔꯤꯕꯗꯨ ꯇꯥꯔꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯇꯥꯝꯅ ꯎꯔꯤꯕ ꯄꯥꯠ ꯃꯄꯥꯟ ꯑꯗꯣꯝꯗꯒꯤꯁꯨ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯆꯤꯡꯊꯛꯂꯣꯝꯗꯒꯤꯁꯨ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯂꯣꯝꯗ ꯑꯉꯥꯡꯒꯤ ꯁꯥꯟꯅꯄꯣꯠ ꯌꯣꯟꯕ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯄꯗꯨ ꯇꯥꯔꯦ ꯃꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗꯒꯤ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯈꯪꯂꯥꯛꯄꯒꯨꯝ ꯇꯧꯏ ꯃꯨꯛꯇꯥꯗꯤ ꯁꯥꯟꯅꯄꯣꯠ ꯌꯣꯟꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯎꯕꯗ ꯍꯔꯥꯎꯔꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯃꯃꯥꯗꯒꯤ ꯄꯩꯁꯥ ꯂꯧꯅꯅꯕ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏ ꯁꯥꯟꯅꯄꯣꯠ ꯌꯣꯜꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯦ ꯁꯥꯟꯅꯄꯣꯠ ꯌꯣꯜꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯍꯦꯛ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯅꯥꯌꯦꯡꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯅꯗꯦ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯀꯥꯖꯜꯅ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯃꯨꯅꯁꯨ ꯌꯦꯛꯁꯤꯜꯂꯤ ꯃꯉꯛꯁꯝꯗ ꯈꯨꯗꯥꯡꯗ ꯁꯤꯔꯤꯕ ꯂꯤꯛ ꯈꯨꯖꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯕ ꯃꯔꯤ ꯃꯔꯥꯡ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯩꯅꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯗꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯀꯨꯞꯇꯕ ꯃꯈꯩ ꯃꯤꯠ ꯆꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯨꯛꯇꯥꯅ ꯈꯪꯆꯦꯟ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯃꯆꯦꯗ ꯊꯦꯡꯖꯤꯟꯕꯗ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯆꯦ ꯇꯨ ꯏꯃꯥꯅ ꯄꯤꯔꯛꯏꯅꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯁꯥꯟꯅꯄꯣꯠ ꯂꯩꯔꯨꯁꯦ ꯂꯩꯔꯨꯁꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯧꯄ꯭ꯋꯥ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯇꯝꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯦ ꯑꯇꯩ ꯃꯄꯥꯗ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯑꯗꯨ ꯈꯛꯇꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯥꯟꯅꯄꯣꯠ ꯌꯣꯟꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯄꯥꯅꯤꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗꯨ ꯃꯃꯤꯠ ꯈꯥꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯃꯅꯥꯛ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯕꯒ ꯃꯨꯛꯇꯥꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏ ꯁꯤꯁꯤ ꯀꯌꯥ ꯄꯤꯒꯦ ꯇꯨ ꯑꯁꯤꯒꯤꯁꯦ ꯁꯤꯒꯤ ꯁꯥꯃꯨꯁꯤꯔꯣ ꯀꯌా ꯄꯤꯒꯦꯕ 30 ꯄꯤꯌꯦ ꯃꯃꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯄꯩꯁꯥ ꯀꯣꯟꯅꯔꯔꯣꯏ ꯈꯪꯗꯨꯅ ꯃꯆꯦꯅ ꯋꯥ ꯊꯩꯗꯣꯔꯛꯏ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯔꯨꯔꯅꯨ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯑꯃ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯐꯖꯗꯦ ꯃꯆꯦꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯥꯎ ꯃꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯂꯪꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯂꯪꯕ ꯁꯅꯥ ꯃꯆꯨ ꯃꯥꯟꯕ ꯈꯨꯖꯤ ꯑꯃꯈꯛ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯁꯤꯗꯤ ꯄꯥꯝꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯕꯥꯅꯤ ꯃꯨꯛꯇꯥꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯃꯗꯨ ꯊꯣꯏꯅ ꯀꯜꯂꯛꯇꯕꯅ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯐꯥꯎ ꯍꯥꯏꯗꯦ ꯃꯉꯛꯇꯃꯛ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯅꯣꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏꯗꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯀꯨꯞꯇꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯎꯔꯗꯨꯅ ꯋꯥ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯁꯦ ꯂꯧꯔꯣ ꯁꯨꯞꯅꯒꯤ ꯂꯨꯄꯥ 5 ꯈꯛꯅꯤ ꯅꯪꯅꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯝꯃꯗꯤ ꯂꯨꯄꯥ 3 ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯄꯤꯕꯤꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯗꯨ ꯐꯥꯎ ꯊꯣꯏꯅ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯨꯗꯅ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯊꯋꯥꯏ ꯇꯥꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯍꯟꯗꯛꯃꯨꯛꯁꯨ ꯄꯨꯡꯁꯨꯝ ꯁꯨꯝꯂꯒꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯁꯦ ꯂꯧꯔꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯤꯔꯤꯕꯗꯨꯗꯤ ꯐꯖꯗꯦ ꯃꯜꯂꯦ ꯑꯩꯒꯤꯁꯤꯅ ꯐꯖꯕ ꯌꯥꯝ ꯍꯦꯜꯂꯤ ꯄꯩꯁꯥ ꯁꯨꯗ꯭ꯔꯒꯅ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯔꯁꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯁꯤ ꯃꯨꯛꯇꯥꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤ나 ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯨꯗꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯥꯟꯅꯄꯣꯠ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯈꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏ ꯃꯃꯤꯠ ꯀꯨꯞꯀꯅꯤ ꯀꯥꯎꯕ ꯃꯈꯩ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯂꯧꯅꯅꯕ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯄꯥꯝꯕ ꯍꯦꯟꯃꯟꯈꯤꯕꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯇꯤꯡꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯈꯨꯖꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯥꯟꯅꯩ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯅ ꯎꯔꯕꯁꯨ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯩꯅꯤꯡꯒꯗꯕ ꯈꯨꯖꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏ ꯈꯨꯖꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯨꯔꯥ ꯁꯨꯝꯍꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯖꯔꯕꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯋꯥꯏꯗꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯛꯄꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥꯃꯛ ꯑꯣꯏꯖꯔꯕꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯁꯛ ꯀꯥꯏꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯒ ꯁꯝꯅꯔꯨꯕꯩ ꯁꯔꯒ ꯌꯧꯕ ꯉꯝꯗꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯋꯥꯅ ꯂꯦꯟꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯕꯨꯁꯨ ꯂꯧꯔꯒꯦ ꯈꯟꯅ ꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯈꯨꯖꯤꯟ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯃꯗꯨ ꯏꯄꯪ ꯄꯪꯖꯔꯕ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯅꯗꯤ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯈꯪꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯇꯝꯊꯤꯔꯕ ꯃꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯂꯦꯝꯅ ꯃꯥꯡꯍꯜꯂꯔꯣꯏ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯗꯥꯡꯗ ꯇꯥꯞ ꯄꯥꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯆꯦꯜꯂꯕ ꯈꯨꯖꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯛꯇꯤꯅ ꯑꯅꯥꯕ ꯄꯣꯛꯍꯜꯂꯦ ꯃꯗꯨꯗ ꯐꯠ ꯂꯧꯊꯣꯛꯑꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯈꯨꯖꯤꯁꯦ ꯅꯁꯥꯅ ꯂꯧꯊꯣꯛꯆꯔꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯖꯕꯁꯦ ꯂꯧꯔꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯥꯏꯖꯤꯜꯂꯛꯄ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃꯗ ꯇꯥꯎꯔꯨꯔꯕ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯈꯪꯂꯥꯛ ꯂꯥꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ
Yade, imana sibiba khujini. Si lokthokpa yade, imana sauni. Ima kanano ne? Akhoi ima. Adubu kanano ba namado? Maduda, ingaw ngaw kay icham chamna muktana kumdorai. As, akhoi imani ba? Akhoi ima sana. Maming adu tabada, nupi adu may haubu makay sawi. Adubu, kanamatati ude. Sauning bana henwan bana amukasu angang anisi sumge taurai. Ado sidi pajadiye. Aigi siga onara seba. Horen mamada pajana tamo. Sumaina onthok na krena. Yadeba, jaineba. Asi hek kumba loibaga. Nupi adu saurak na makoy gi yum adu di yengi. Yung gi mangol adu da sana leptuna makoy da yengduna leirambadu mahaksu ure. Wari asiki mathangi part ngai minasi.